Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı. Çölleri çiçeklidir gönlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Selâm aleykum, bizim sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Tek arzum Vatan programması ve biz bugün sizlernen beraberlikte bir yarım saat devamında meraqlı subetni keçirecekmiz. Selâm aleykum, sayğılı vatandaşlarımız! Bir afta tez keçip gitti ve tekrar siznen canlı efirdemiz ve bizim Meraqlı musafirimizni taqdim etmege aşıqamız. Elbette, aşıqamız, ana onda, amma ondan evel biz hatırlatmağa isteriz, sayğılı seyircilerimiz, elbette ki, 2019-ncı sene Rusiyede, Rusiye Federatsiyasında Teatr yılı dep ilân etilgen edi ve bir yıl devamında bizler mına böyle bir meraqlı sanalaştırmalarnı kördik, bizge numayış etildi teatrlarnıñ tarafından ve teatr mühlisleri böyle Büyükten-büyük imkân olarğa yaratıldı, güzel bir spektakllerni, kontsertlerni ve sanalaştırmalarnı körmege. İşte, bugünki bizim musafirimiz bunı bu mevzudan bağlı ve, men bellesem, tek teatrdan bağlı degil. Eñ evelâ, bu pek meraqlı bir insan, istidatlı İnsan ve acayip bir qadındır. Bugün bizim studiyamızda Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ müdiri Mecide hanım Melgaziyeva. Hoş keldiñiz. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Er kesge hayırlı aqşamlar olsun. Sağ oluñız. Cümlemizge hayırlı aqşamlar olsun. Kerçekten de studiyamızğa bugün teşrif buyurdıñız. Bugün biz tek teatr aqqında qonuşmaycamız, çünki Böyle çoq meraqlı mevzularımız var. Sizni bizim seyircilerimizge başqa taraftan da tanıtmağa ister edik bugün. Siz tek teatr müdiri degil, siz bir qadın, bir ana, bir bita. Yani qadın, ev bike qadını, yani elbette qırımtatar qadını olaraq bizge, bizim seyircilerimizge öz meraqlı dünya baqışıñıznı Men bilesem, añlatırsıñız, açıqlarsıñız ve meraqlı ayatıñızda olğan böyle güzel vaqialarnı da bizge tanıtırsıñız, men bellesem. Kerçekten, Mecide hanım, aslında, böyle qırımtatar qadınını böyle bir temsil etken bir insan ve Mecide hanımğa baqqanda taaciplenesiñ. Kerçekten, böyle bir büyük kollektivniñ baqması, olarnen çalışması, yönetmesi ve o vaqıtta da qoranta saibesi olmaq, balalarnı baqmaq, torunlarnı östürmek, olarnı terbiyelemek, bu kerçekten büyük bir iştir. Vazife, evet. Büyük vazife ve nasıl siz, Mecide hanım, bir Ana olaraq, bir qadın olaraq bile büyük kollektivniñ yönetmesinde güzel şekilde işni alıp barasıñ. 170 insan, yañlışmasaq, doğrumı? Siziñ. Bugün 157. 157. Hı-hı. O bayağı. Kene de az degil, yani bayağı. Kene de az degil. Men içün. Men işimde de bu teatr, bu men qorantam. Evde de men qorantam. Evge kelsem, olar menim balalarım, torunlarım, menim tayançım, menim küç bergen Balalarım. İşke kelsem, olar da menim tayançım, olar da yardımcılarım menim. Men olarnı ep, episilerini bek sevem, çünki olarsız yaşayış em meraqlı olmacaq, em olarğa baqqanda yaşağın kele. Men bir bahtlı bir qadınman, desem olacaq. Amma bu qolay degil, Mecide hanım. İşte, sabadan aqşamacız bu o 157 insannıñ, er kesniñ özüniñ bir probleması bar, meselesi. Öz tabiatı bar. Ebet, tabiatı bar. Olarğa kerekli bir anahtarını tapmaq kerek er bir insanğa, er bir hadimge. Evde de. Yani evlâtlar, torunlar, bu evdeki işler, işte bu, bu episini nasıl beceresiñiz? Çalışmaq kerek. Çoq özün, özüñnen çalışmaq kereksiñ. Çünki ne qadar özüñ küçlü olsañ, seniñ küçüñ em balalarğa yete, em Mına, işte de er kesge yete. Olar da özüñ küçün sağa bereler. Olar da qaytaralar o küçni. Çünki bu qanatlar öse. Mına, işte bütün iş yahşı keçse, yahşı olsa, sen qanatlanasıñ, o qadar quvanasıñ. Çünki mına, yañı premyera çıqsa, yañı kontsert çıqsa, Men yaşaram, olarman beraber. Mına yaş istidatlı artistler kele. Oğa da quvanam, çünki olar o qadar yaşlar, yürekleri açıq, o qadar olar meni seve, men olarnı ebet sevem. Ana olaraq sevem, çünki olar, olar da menim qorantam. Evge kelsem, Bular menim qanatım. Men bellesem, insan özüniñ bütün canın, yüregin berse. Yapqan işine. Yapqan işine. Neticelerini köre. Da, öyle, öyle. Sayğılı seyircilerimiz, biz canlı efirde çalışamız ve telefon bağlarımız bar. Onıñ içün telefon açıñız, Mecide hanımğa olğan sualleriñizni bere bilesiñiz, teklifleriñizni bere bilesiñiz. Ebet. Biznen bağlanıñız, siziñ telefonlarıñıznı bekleymiz. Buyurıñız. Mecide hanım, Siz kerçekten bir endi ömür yolunı bayağı keçken, tecribeli bir insansıñız. Siz Vatanğa qaytqanda nasıl duyğularnen qayta ediñiz ve aslında ümütüñiz bar edimi teatrde, medeniyet medeniyet çerçivesinde çalışmaq ve qırımtatar medeniyetini inkişaf etmek İmkânıñız olacaq diye. Olacaq ve bu seviyede, etraflarda çalışacaqsıñız, teatrde çalışacaqsıñız degen tüşünceleriñiz aslında bar edimi? Aslında, vot, men bir, bir ayttım endi, bir bahtlı insanım men. Çünki men balalıqta, mına, Mektepke barğanda, yolumda detskiy sad bar edi, bala bağçası bar edi. Anda akkordeonda çala edi muzıkalnıy rukovoditel, alıp bara edi bu nelerni, Derslerni. Derslerin. O qadar aves aves ete edim şo detsadta çalışmağa, bala bağçasında. Alla mağa onı berdi de, o niyetni yerine ketirdi de, men o bala bağçasında çalıştım da, i bu derslerin berip çalıştım, akkordeonda çaldım. Asılda, vot, o qadar insan bir şeyni bek istegi olsa, mıtlaqa o, o istegi yerine kele. Ebet. Endi, ebet, keldi vaqtı, üç balam bar edi o vaqıt, eki oğlum, bir qızım. Ömür arqadaşıma ayta edim, endi Qırımğa köçsek bir yahşı olur edi, er kes köçip başladı, biz de köçeyik, biz de köçeyik. Bir kün aqşam, ayda köçeyik biz de, dedi mağa ömür arqadaşım. Ana, 89-ncı senesi. Biz köçtik Vinogradnoye köyünde, köyü Leninskiy rayonğa köçtik. Yediquyu rayonına keldiñiz. Ömür arqadaşım, o traktorist olıp çalışa edi, o kombayn çalıştıra edi. Kak spetsialist olaraq bizge ev berdiler. Mına, men aytam da, biz bir, bir nede. İnsan, yolğa çıqqan insan yolda qalmay, değil mi? Yolda qalmay, iç te bir vaqıt qalmaz, çünki Yüregiñ açıq olsun, anda Alla yardım ete. Ebet. Ana soñ bu Vinogradnıyda çalışqanda çağırdı meni direktor kolhozı, kolhozıñ müdiri. Bizge, dedi, kerek mektepke muzrabotnik kerek, detsadqa kerek. Ana anda çalışıp başladım. Akkordeon dersin berdim em bala bağçasında, em mektepte. Soñra Vinogradnıñ medeniyet evinde çalıştım hudojestvenıy rukovoditel olıp, çünki anda da çalışmaq kerek edi. Asıl yañı yıl kelgen olsa, bölüşmek kerek edi bütün, em bala bağçasında, Em mektepte, em bu medeniyet evinde. Amma evelkisi aytqanday, işin sevseñ, Er yerde işin yetiştiresiñ. yüre degendey. Balalar ösip başladı. Abibla dedim, endi balalar öse, olarnı oqutmaq kerek. Ebet, köçmek kerek. Köçtik. Aqmeçitke köçtik. Ebet, evimiz bir podval, podvalnoye pomeşçeniye köçtik. Bizge ömür arqadaşımnıñ doğmuşları bu soradıq, mümkünmi bu köçsek bir, bir-eki yıl yaşamağa. Qail oldılar, sağ olsunlar. Ana anda yaşap, balalar oqup başladı, mekteplerin bitirdiler, institutların bitirdiler. Kiçkene qızımız doğdı, Muzine qızımız. Ana öyle soñ Müniver apte rametli, onen tanış oldım. Temişeva. Temişeva. Mecide hanım, lafıñıznı bölmege mecburmız, bizim telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Alo, buyurıñız, efirdesiñiz. Şimdiki efirde meñ eki doğmuş sıñlım Mecide hanım intervyu beriyatır. Men Saq rayonından zvonit etemen, bek quvanam oñ vıstupleniyesine. Oğa menden köp-köp selâm aytıñız, Sümera tatası zvonit etti. Siz özüñiz şimdi ayta bilesiñiz, sizni eşitemiz biz. Buyurıñız, studiyamızdasıñız. Ne slışu. Sağ, sağ boluñız, sağ boluñız. Sağ boluñız. Siz de sağ Alla razı oluñız. olsun. Saq rayonından, Saq siziñ rayonından. doğmuşlarıñızdan, Amma, Siyare apte, ğaliba, Mecide ğaliba. hanım eşitmedi. Men şimdi Eşitmedi. bizim rejissörımızğa seslenem. Biraz bizim studiyamızda telefon bağlar olğanda, lütfen, sesni açıñız. Biz ep birlikte bu yerde eşiteyik ve bizim seyircilerimiz de eşitir, inşallah. Siziñ eki doğmuş tatañız Tatañız. telefon açıp, sizge selâmlarını Ğaliba Siyare yolladı. apte edi. Sağ Öyle, Ğaliba öyle Siyare ğaliba. apte selâm ayttı Ebet. sizge. Olsun, aleyküm selâm deymiz. Aleyküm selâm. Evet. İşte, Mecide hanım, keliñiz şimdi bizim seyircilerimizge güzel bir azırlanğan levhanı taqdim eteyik. İşte, bu levhada, sayğılı seyircilerimiz, Mecide hanımnıñ teatrdan bağlı ayatı. Ne qadar bu insan işini seve, o yerde ne qadar vaqıtını keçire, bizim Sabriye Alimova azırlağan levhadan köre bilesiñiz. Buyurıñız. Teatr это моя жизнь. Театр это глоток воздуха, который дает силы жить дальше, потому что в жизни человека происходит очень много событий, э, которые трудно пережить без коллектива, без семьи, без родных и близких, без друзей. А театр – это вторая моя семья. 18 yıl evelsi Mecide hanum öz ayatını qırımtatar teatrinen bağladı. O künden başlap er şey deñişti. Çünki teatrni tek seyirci olaraq degil de, bu yerniñ ve işiniñ içki dünyasını kördi ve müitini is etti. Я когда первый раз пришла в театр, я зашла в зал. Нашего театра. В театре особый запах, особый воздух, особая атмосфера. Тот, кто зашел в театр и его вот в эту же минуту полюбил, он уже уйти из театра не может. Ты просто вот он, он просто вот захватывает тебя и уже не отпускает. Потому что это любовь обоюдная. Театр любит тебя, ты любишь театр. Bir baqışta bu mulâyim ve nezaketli qadınnıñ quvetli irade küçü bar. Çünki teatrde böyle mesüliyetli işni, yani müdir vazifesini boynuna alğan soñ, tek qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatrini degil de, umumen milletimizniñ medeniy inkişafı üzerinde çalışıp kelmekte. Künde em özü, em de teatr hadimleri ve artistleri repertuarnı, sanalaştırmalarnı ve ara munasebetlerni tekâmül etip kelmekte. Teatrniñ repertuarı bu em dramaturgiya, em muzıkalı komediyalar, em de şeñ kontsertlerdir. Tamam böyle meraqlı repertuarnı Qırımda ve çet memleketlerde taqdim eteler. Ve neticede, elbette ki, eñ qıymetli mukâfatnı, yani seyircilerniñ sevgisini qazanıp, unvanlarğa nail olalar. На сегодняшний день, я считаю, вот 147 человек трудится в театре. И каждый из них, абсолютно каждый, частичку своего сердца, души, тепла, любви отдает вот, вот этой вот махине, как вы говорите, вот этому э, такому волшебному слову театр. Mecide hanım sabırlı, işsever ve samimiy bir idareci. Oña muracaatta bulunğan er bir hadimine diqqat ayıra ve añlayışlı olmağa tırışa. Yaş istidatlı gençlerge qırımtatar teatriniñ sanasında inkişaf etmege ve daa çoq yüksek mertebelerge çıqmağa imkân bere. Teatr, bu bir oyun dep aytalar, lâkin Mecide hanum içün teatr, bu onıñ ayatı ve o, bu ayattan büyük bir zevq ala, çünki er bir sanalıştırmadan soñ seyircilerniñ yahşı duyğularını ve teessuratlarını köre. Mecide Ceferovna, ona действительно здесь, она наша мама. Очень заботливая, очень внимательная. Вообще, э, с приходом женщины, знаете, э, много чего поменялось. Я бы сказала, в лучшую сторону. Mecide hanum emin, tek çalışmağa sevgen ve öz işine sadıq olğan insan daima inkişaf eter. Demek, bugün Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatrı ve onıñ artistleri turmay, inkişaf eteler ve bizim milliy ğayemizni, adetlerimizni saqlap, bütün dünyağa tanıtalar. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Mecdi hanımnıñ teatrde olğan çalışmaları aqqında qısqa levhanı baqtıq. Mühbirlerimizge teşekkürlerimizi bildiremiz. Mecdi hanım, suhbetimizni devam etemiz ve telefon bağından evel siz, işte, teatrğa kelgen yoluñıznı añlata ediñiz. Devam etseñiz. Tanış oldım Münevver apte Temişevnen. O bir acayip insan, o qadar açıq yürekli, men onı bek asılda bek seve edim, bugün de sevem, çünki öyle insanlar olsalar bu dünyada, çoq olsalar bu dünyada, dünya daa bir temiz olur edi, men bilesem, öyle insanlar mıtlaqa çoq olmaq kerek bizim yaşayışımızda. Tanış oldım Münevver aptenen, o keldi bizim evimizge, baqtı, kördi, Mecide, ya ne olıp çalışa ediñ sen? Men dedim, mına. Mecide hanım, bağışlarsıñız, biz mecburmız telefon bağını qabul etmege, onıñ içün. Kene de sizniñ lafıñıznı kesemiz, çünki seyircilerimiz bekley. Bağını qabul etemiz. Ebet. Buyurıñız. Alo, buyurıñız. Diñleymiz sizni. Selâmün aleyküm, Aleyküm studiya. selâm. Aleyküm selâm. Yengesi Şerfe, efendiniñ adını bilmeymen, doğrusını aytsam. Ayder. Aşap şerfeñiz mubarek olsun. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Mecide hanımğa da balaban selâm aleyküm, aqşam şerfleriñiz, cuma, cumalarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız cümlemizge. Sağ oluñız. Maşallah sizlerge, bala bile teatrımıznı, sanatımıznı ortalıqqa çıqarıp. Bütün halq, bütün milletimiz sizlerden başları kökke tiye. Quvanamız körip. Televizorlerde körsetmege dünya şile taptıñız. Maşallah esiñizge. Bek begenemiz. Alla ömürleriñizni bersin. Daimiy muvafaqiyatlar tileymen epsiñizge. Çoq sağ Bizge oluñız. olıp mınaday otursañız qarşımızda, bizge daa ne kerek? Bir şey kerekmey dünyada. Sağ oluñız, Allah sizden razı olsun. Bir dane şiirim bar edi baba aqqında, eger mümkün olsa, oqu deseñiz Mülkün. Mülkün. Buyurıñız, buyurıñız. Mümkünmi? Elbette, buyurıñız. Mümkün, qısqaçıq, baba doğrusında. Ebet. Aziz babam. Baba kibi aziz insan barmı eken dünyada? Babam, babam, aziz babam, seni candan sevip sayam, lâkin endi bu dünyada yoqsıñ, babam. Onçün yanam. Tura ediñ, aziz babam, qalday arqa taşday yürek bolıp, endi mağa, aziz babam, yoqluğıñ bek biline. Sen, babam, aqıllı ediñ, Merhametli uluq ediñ, ne olurdı bahtımızğa, aziz babam, ölmegeniñ. Yaş, yaşar edik biz Qırımda, Vatanımda, Qırımda, aziz rahmetli babam, onıñ Alla Taalanıñ rahmetinde olsunlar. Özüm erte künde babadan qalğan edim, balalarım da babadan yaş qaldılar Qırımda. Mana bu sizlerniñ Vetan sedası, televizorlarımız bu körsetken bütün Televideniye bizim qaytadan hayatqa ketirdi, şu aytacağım. Alla qolay ketirsin, Alla sağlıq bersin episiñizge, ömür bersin, bala-çağalarıñıznıñ çırağını körüñiz, aynanaylar, aqşam şerifler bir daa hayır olsun episiñizge. Cümlemizge çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Allah razı olsun sizden. O qadar tesirli, o qadar böyle samimiy ve sıcaq tilekleriñiz içün, bu güzel bir şiir içün de çoq sağ oluñız, Allah razı olsun. Aslında bu siziñ Böyle tilekleriñiz, siziñ böyle samimiy duyğularıñız kerçekten de bizni qanatlandıra ve bizge küç-quvet bere, daima böyle güzel proyektlerni azırlamağa. Allah sizden razı olsun deymiz. Elbette. Ablamız babalar aqqında hatırlattı. Bugün de efirimiz analarğa bağışlanğan. Bugün analarğa bağışlanğan, ebet. Amma babalarnı da unutmañız dep. Çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun. Sağ oluñız. Endi devam etemiz. Buyurıñız, Mecide hanım. Ana soñ teatrge kelip çalış dedi Münevver apte. O vaqıt otdel otdel kadrov Lenure Talipovna çalışa edi. Ana onen tanış oldım, teatrge kelip çalışıp başladım. Ebet, teatr, o, teatr, eto teatr. Teatrden. Qaçıncı sene keldiñiz teatrge? 87 senesi, a, 97, 97 senesi keldim. Maşallah. Teatrge kirgende, men dedim, endi bu teatrden bir yaqqa ketmege asıl çarem olmaz. Amma. Birden sevdalandıñızmı o qadar teatrge? Sevip qaldıñız o yerni? Sevip qaldım. Çünki, bilesizmi, biz mına kete edik başqa bir regionlarğa, Kerç olsun, Lenina olsun, Feodosiya olsun, men o qadar ğururlana edim, men yanımda o qadar bir aktörlar, istidatlı, belli aktörlar, olarnıñ yanında men. Men oğa bek bir quvana edim. Bir de çıqqanda avtobustan administrator olıp, mağa da baqıp, er kes nete edi, nu, bir. Aslında teatrniñ işini, bütün bu spektakller olsun, bir yerge kontsertler, yürüş olsun, onı episini siz baqa ediñiz evelden. Ebet, ebet. Onı evelden biletlerin alıp barasıñ, evelden çalışasıñ, adamlar olsun, seyirciler kelsin. Çünki olarnıñ haberleri olmasa, ebet, zallar boş ola. Olarnıñ haberleri olsa, o zallar tola. Onı, onıñ üstünde çalışmaq kerek. O bek bir balaban iş. O, soñ aktörlar kele, endi olarnıñ işi başlana. Amma olarnıñ işinden aldın bek çoq başqa işler, o afişalar azırlana, o reklama etmek kerek. Ebet, o da, o da bir daa bir Teatrnıñ iş köşesi desem olacaq. Böyle körünmegen, insanlarğa körünmegen seyircilerge. Amma büyük iş yapılğan. Büyük iş, ebet. Bu azırlıqlar aslında er şey, er şey olarğa bağlı, azırlıqlarğa. Ebet, ebet, ebet. İşte, Mecide hanım, mına şimdi ayttıñız, yani bu. Artistlerniñ bu Qırımda gezmesi, bu sanalaştırmalarnı qoyması, siz bu işlerni episini añlaysıñız, bilesiñiz içinden nasıl yapıla. İşte böyle sualim olacaq. Yani şimdi aytalar ki, bizim yaşlarımız çoqusı teatrdan iç öyle ilgilenmeyler, teatrğa pek siyrek baralar diye. İşte siz o yılları bu işnen oğraşa ediñiz ve bilet meselesinde endi bu seyircilerge spektakllerni numayış etmesini, o vaqıtten bu vaqıt farqlanamı, seyirciler deñiştimi? Yani nasıl meraqlana ediler, o vaqıtları daa çoqmı ya da şimdimi? Nu, o vaqıtta meraqlana ediler, bugün de meraqlanalar. Amma nede bar, o vaqıtlar bek qıyın bir vaqıtlar oldı. Ebet, para meselesi Birinciden, o, bek bir qıyın mesele. Biletler çoq alınmay edi. Kimerde ola edi, bir qart bitalar kele ediler, bek isteyler kirmege, soñ ayta edim, Kiriñiz, oturıñız, çünki episi bir zalda yer bar. Men, men kirsete edim, çünki o istey, o aves ete. Aves ete, amma imkânı yoq. İmkânı yoq. Bugün de öyle ola, bugün de o, mına, kimerde bir, kimerde öyle ola, kirsetemiz. Amma Bugün yaşlar teatrge kelmey demege olmaz. Bugün yaşlar teatrnen spektakl, mıtlaqa spektakl körmege istekleri bek balaban. Çünki zalğa kirseñ, Yaşlar bek çoq, studentler bek çoq, begeneler. Kimer soyu keleler, daa bir qaytarıp spektaklni Kene de baqalar. Kene de baqalar. Bugün spektakller yahşı keçe. Çoqusı desem anşlag Maşallah. Ardı gür olsun. Zal tola, ya? Zal tola. Mecide hanım, evelki levhada siznen çalışqan insanlar Mecide hanım bir teatrnıñ anası kibi dep seslendirdiler. Ve elbette ki, teatrnıñ anası aqqında biz azçıq endi ögrendik. Amma kerçekten ana vazifesini nasıl becere Mecide hanım, o aqqında nevbetteki levhamızda seyir eteyik. Buyurıñız. Şeñ, muabbet ve samimiy tebessümler, çünki balaban Melgaziyevler qorantası bir yerge toplandı. Evlât ve torunlarnıñ arasında Mecide hanum raatlana ve hatırvlarğa dala. Yanvar 25-nde, 1959 senesi, Özbekistanda dünyağa keldi. Ailelerinde dört evlât olğan. Это Alladan mağa, naverno, vot u nas mama была odna, u neyo sestry ne bylo. Ona vsegda govorila, vot siz eki, eki danesiz, vam oçen eto horoşo, çto vas dvoye, ya tak rada, govorila. I ono deystvitelno, naverno, tak. Vot Mecide moya, vot ona tak, ona oçen horoşiy, ona po po jizni horoşiy çe. Ya ne ya ne govoryu, potomu çto eto moya sestra, net. Ona, nu vot ona oçen voobşe dostoynıy çelovek. Ona po jizni vot takaya vot dobraya, otzıvçivaya. Ona každuyu vot, ne obязательно, çtobı eto byl rodstvennik ili kto-to, ona vsegda vot starayetsya etomu çeloveku vsegda pomoç. Mecide hanum acayip bir şahıs, desek yañlış olmaz. Çünki o er bir insannen bağ qurmağa bile. Qorantasında bir qadın, ana ve bita olaraq sıcaq müitini yarata ve etraftaki insanlarnı öz ayatseverliginen ve merametinen celp ete. O emin, bu dünyanı tek yahşılıq ve samimiylik qutara bile. Moya mama, nu, kak i dlâ lübogo drugogo çeloveka, eto, naverno, samıy blizkiy i rodnoy çelovek v jizni. Moya mama, eto moy nastavnik, moya mama, eto moy pokrovitel, moya mama, eto tot çelovek, kotoryy vsegda vo vsem menya podderjit i pomojit, i vsegda otkliknetsya. Sçitayu sebâ, nu, bolее-menее sostoyavşimsâ çelovekom. Vot. I skažu, çto eto zasluga, koneçno, moih roditeley. Vot. I i mamı, i moego, i moey, i moego papı. Vot. V moey jizni oni sıgrali samuyu glavnuyu rol, oni dali mne vospitaniye, vot, i dali vozmojnost učitsâ i poluçit obrazovaniye. Vot. Nu i, koneçno, samıy, nu, to, bez çego ya, naverno, v jizni ne smogu, naverno, jit, eto. ну, жизненные принципы, вот, по которым я сегодня ну, живу, действую, с которым, с, руководствуюсь и общаюсь со своими друзьями, вот, воспитываю своих детей. Она у нас э, буфер. Она все для нас, она духовный лидер, духовный, э, духовная наша защита. Э, раньше очень сильно мы это ощущали от бабушки Раметля. Вот, теперь бабушки не стало. Э, Ее, ну, вот этого, как сказать, это дело э, делает сейчас мама. Daima çalışqan qadın em işine, em de ailesine diqqat ayırmağa vaqıt tapa. Dört balanıñ anası evlâdlarına em valide, em de dost ola. Каждому из нас она может найти подход, она может подобрать те нужные, важные слова. Ну, я не знаю, она очень хороший психолог. У меня у самой двое детей. И я не знаю, безумно хочется хотя бы немного подарить ту любовь, ту доброту, ту ласку, ту строгость, потому что она, она и строгая, но при этом она очень справедливая. Она может в нужный момент приласкать, в нужный момент она может ударить кулаком по столу, и ты соберешься от этих слов. И поэтому она невероятная, это правда. Vaqıt bir yerde turmay ve bugün Mecide hanımnıñ evlâdları özleri aile qurıp, qoranta saipleri oldılar. Şimdi bu evni torunlarınıñ sesleri yaraştıra. Mecide hanımnı ise kelinleri ve kiyevleri qaynana degil, ana olaraq sayalar. Çünki onıñ munasebeti, analarnıñ davranışı kibi, sevgi ve ürmet tolu. Она смогла своим примером показать, что семья – это самоуважение к себе в первую очередь. И, соответственно, когда люди себя уважают, они родных более искренне любят, если правильно так сказать. Это все по-настоящему, а не потому, что так надо и потому, что в семье так должно быть. То есть каждый в семье самобытен, и вот это как раз-таки, наверное, благодаря маме. Потому что вот она, да, э, пример, что женщина должна быть для себя красивой, а, и муж должен быть рядом. Женщина должна быть счастливой, и дети от этого будут счастливы. И вот, наверное, вот это больше тоже пример я беру с нее. Я ее знаю 7 лет, и когда первый раз ее увидела, мне показалось, что она такая строгая женщина. И я как бы немного испугалась. Но потом, ну, когда я уже общалась, пришла к ней в дом, она всегда помогала мне. И мы как бы нашли сразу общий язык. Elbette ki, Mecide hanımnıñ ailesi de Vatanğa avdet olğan yılları bazı qıyınçıqlarınen qarşılaştı. Amma kene de bir şeyge baqmadan, özüni bahtlı bir insan saya, çünki büyük bir aileniñ saibi ola. Если были какие-то секреты, то я всегда бежала к ней, рассказывала, потому что это был человек понимающий. Она никогда не рассказывала это другим, моей маме, моей тете. То есть это было только между нами. И вот, то есть, во-первых, это поддержка. Во-вторых, это просто любимый человек, который в нашей семье пока что является главным. То есть это поддержка всей семьи. Она как основа. Tek müsbet ve samimiy dünyabaqış insanğa baht bere. Ayatnı ve küçni ise Allah bağışlay insanğa. Bizler Mecide hanımğa küç-quvet, qaviy sağlıq ve uzaq ömür tileymiz. Qartanam, мы тебя любим. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, böyle güzel, aileviy bir levha oldı. Biz tesirlendik, atta studiyamızda. Mecide hanım, körgenimiz kibi, evlâtlarıñız, torunlarıñız, tatalarıñız yanıñızda, bahtlı-çastlı bir aile olaraq, sizge tileymiz daima böyle güzel böyle künlerni yaşamağa, torunlarıñıznıñ, balalarıñıznıñ yanında. Şimdi subetimizni devam eterek, yani balalarıñız nasıl bu siziñ işiñizge baqtı? Siz teatrğa kirgeniñiz vaqıt, bu yerde men çalışacam diye qarar alğanıñızda, siziñ ömür arqadaşıñız, siziñ evlâtlarıñız size destek çıqtımı ve olar şimdi siziñ bu alıp barğan işiñizge nasıl baqalar? O vaqıt qıyın vaqıtlar edi, ebet. İşlemek kerek edi, çalışmaq kerek edi, çünki qorantanı baqmaq kerek edi. Balalar kiçkene, daa oquy edi, episi balalar. Onıñ içün asıl teatrge barğanda ömür arqadaşım da razılıq berdi, bir nesi yoq edi. Asıl men ömür arqadaşım bek bir yahşı adam edi, bek yahşı insan edi. O, menim tayançım, bütün sırdaşım, oğlan balalarımızğa o, birinci men er vaqıt aytam, oğlan balalarğa terbiye bergen baba, qızlarğa terbiyege terbiyege bergen ana. O bek bir yahşı terbiye berdi bizim balalarımızğa, bütünne. Qızlarımızğa da, oğlan balalarımızğa da. Onıñ içün olar babam degende, olar añıylar, seveler, asıl da unutmaylar bir vaqıt. Ebet, yardım ete edi, çünki dört bala, Olarnıñ baqması, olarğa terbiye bermek, o bek çoq mağa yardım ete edi. Biz beraber ogorodqa, o çıqsa, men çıqa edim. Qamır men bassam, o gaz peçkanı yaqa edi. Yani daima Bütün, daima biz beraberlikte, asıl da bütün işlerimiz beraberlikte ola edi. Onıñ içün onı, oğa baqıp balalar da Körgenin ete deyler de, o şayda, şayda öyle de. Endi olar bu işni devam etedir, Olar, öz ailelerinde, endi olar aynı. ailesinde de öyle. Mına menim qızım qorantalı oldı. O da mına nasıl bizim evimizde oldı, saba Aşın bermek kerek, o, o sen aqayın degende, ömür arqadaşın, qavesin, çayın, işke ketkende o başqa bir aş aşamay edi, onıñ üyle aşı olmaq kerek edi. Öyle bir balalar körgenin etse, o da bir balaban İş. Mecide hanım, bizde nevbeteki telefon bağımız bar. Keliñiz, qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Diñleymiz sizni, studiyamızdasıñız. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge. Sağ oluñız. Kezlev şeerinden Zekiye men. Daa bir kere tekrarlañız. Men bir insanman, böyle bir şiir-şiirler yazam qısqa-qısqa. Ondan bir şiirim bar, mümkünmi oqusam? Şiir oquyacasıñız. Qısqadan. Mülkün, adıñıznı tanıtıñız. Zekiye hanım. Zekiye hanım, aha, memnun oldıq. Zekiye hanım, qısqadan olsa, buyurıñız, bir şiirçigiñizni memnuniyetle diñlerik. Ebet. Ğam-qasevet bizni sarmaz degen. Buyurıñız. Eki deñiz arasında, Kerç Taman boğazında kün küneşni ozğarğanda, adamızğa gemiden baqqanda, güzelligin körseñ, yürek suqlana, dağlar artına küneş saqlana. Ay doğula, yarığı saçıla, Sanki cennet qapıları açıla. Yüksek ezan ses camiden kele, Ah, bu sesni eger er kes diñlese, İmansızlar Allahnı, peyğamberni sevse, Bir fikirden toqtap, tevbege kelse, Ğam-qasevet bizni sarmaz, Şaytan biznen oğraşmaz. Yarın bir kün ölgende canımız yanmaz. Sağ oluñız. Maşallah. Siz de çoq sağ oluñız. Er kün baqamız, baqamız. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Zekiye hanım. Köresiz, ne qadar istidatlı milletimiz bar. İnsanlarımız özleri şiirlerini yazalar ve bizim studiyamızğa telefon açıp, bizden paylaşqanıñız içün, bizge bu şiirlerni bağışlağanıñız içün çoqtan-çoq sağ oluñız deymiz, bizim sayğılı, sevimli seyircilerimiz. Elbette, Allah razı olsun. Böyle Kerçekten de manalı bir şiir ve Qırımnıñ çeşit köşelerine alıp ketken bir şiir. Evet. Meraqlı, çoq sağ oluñız. Ğam-qasevet bizni sarmaz, diye subetimizni devam etemiz. Devam etemiz. İşte, Mecide hanım, on sekiz yıldan belli teatrda siz. çalışasıñız. Künde o artistlerden olsun, mına eki yıl içerisinde ğaliba müdir vazifesine, doğrumı? Evet. Bir yarım. Ebet, bir yarım, eki deycemiz endi. Müdir vazifesini alıp barasıñız ve farqlanamı şimdi işiñiz? Yani zor oldumı ya da biraz qolay oldumı bu işni alıp barmağa? Sır olmasa eger. Yoq, sır degil, ebet. Er işiñ özüniñ bir qıyınlığı bar, qolaylığı bar. Ebet, müdir olaraq er bir bu teatrde çalışqan hadimine yüregine bir anahtar tapmaq kerek. Ebet, anahtar tapmaq kerek, çünki mına aktörlarımız, olar, olarıñ işi bek bir qıyın işleri bar. Çünki sanağa çıqmaq, özüñ yüregiñ de rolni oynamaq ve onı başqa yürekke tiysetmege, onı añlatmağa, ne aytmağa kerek, ne aytmağa istey bu aktör. Kimerde, ebet, komediyalar qolay. Añlaşıla. Amma başqa bir spektakller ola, dramalar ola. O dramalarda mejdu stroçkami deyler de, nado çitat mejdu stroçkami, onı derenden añlamaq kerek öyle spektakllerni. Bizim artistlerimiz, metr artistlerimiz bar, öyle bir yahşı o işni becereler, bek istidatlı. Men asıl özüm de kimerde oylanaman, o qadar cesüretlik kerek bu işni alıp barmaq. Men bellesem, müdir olmaq qolayca, artist olğance. Mağa köre şay. Çünki o qadar yahşı spektakller çıqa, mına şimdi de soñğı spektakl Eki dülber suvğa keter, anda bir 60 artist çalışa bu spektaklde. Er Ebet, kes, balaban balaban, sanalaştırma oldı. balaban spektakl. İ ne demek, ep bir artist özüniñ rolün körsetmek kerek. Onı da bu bir talay sanada bolğan artistlerde onı da rolü bir baş rol desen olacaq. Mecide hanım, amma o rolni, o güzel oynamaq içün o artistlerge aralarında güzel ara munasebetleri olmaq kerek. O insanlar öz arasında olar repetitsiyalarğa qatnaylar künde, bu şeyni, sözlerni ögreneler, bir-birinden er daim kontaktta bulunalar. İşte, olarnıñ ara munasebetleri güzel ve sıcaq müit olmaq kerek aslında kollektivde. Mıtlaqa, mıtlaqa. Bu zor degilmi? Yani 147, 150 insannıñ içinde mına bu sıcaq müitni saqlap turmağa. Onı bilesizmi, qolay degil, ebet. Qolay dep aytıp olamam, yoq, qolay degil. Amma. Amma siz beceresiz. Nu, beceremen. Beceremen desem olacaq, çünki. Beceresiz, çünki neticede biz güzel spektakllerniñ sanalaştırmasını köremiz ve insanlar, mına, soñki spektakl olğan edi premyera, men, maña qısmet oldı bulunmağa o yerde ve men kördim, kerçekten de, mına bu em balaban sanalaştırma, 60 insan bu sanada çıqıp bir-birinden, yani, Araları güzel olğanı duyula, körüne, insanlar o qadar samimiy, güzel bir şekilde em alğan vazifeni becereler, öz bu rolni güzel icra eteler, em de. Asılında bugün teatrnıñ çalışması ve yeni premyeralar çıqması o teatrnıñ içindeki munasebet aqqında da bir tarif ete, tarif ete, ebet. elbet. Şimdi teklif etemiz, Mecide hanım, siziñle beraberlikte ve bizim seyircilerimizge de teklif etemiz, güzel, balaban bir böyle levhanı baqmağa. Bu levhada bizim mühbirimiz Sabriye Alimova bütün bizim teatrimizniñ tarihını. Güzel, meraqlı böyle bir faktlarnı topladı ve tek şimdi biz Vatanğa avdet olğan tarihı degil, yani Vatanğa avdet olğan soñ 30 yıl mına teatrımız toldurdı, amma ondan evel ne qadar bay tarihımız bar edi, hanlıq devrinde, Ekinci cian cenkniñ zamanında ve ilâhre bu şeylerni keliñiz ep birlikte güzel bir levhadan seyir eteyik. Aman-aman 30 yıl evelsi, yani halqımız öz aziz ana toprağına qaytmağa başlağanınen, kene de Qırım sanalarına Arzı qız qayta. 1990 senesi aprel ayında ğurbetten qaytqan, ğayrıdan tiklengen Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ ilk sanalaştıruvı numayış etile. Dünyada yekâne qırımtatar teatrınıñ tarihı halqımıznen bağlıdır. Ta on dörtünci asırdan başlap Qırım hanlarınıñ azbarında teatr sanalıştıruvları adet olğan. Buna baqmadan, tek 1901 senesi Bağçasarayda ayrı bir binada ilk professional teatr peyda ola. 1923 senesi Qırımtatar teatr truppası Aqmescitke köçe ve Qırım devlet dramatik teatrınıñ binasında rus truppasınıñ yanında çalışmağa başlay. Aftada üç kün devamında Qırımtatar tilinde, üç kün ise rus tilinde spektakller kösterile edi. O vaqıtları milliy truppağa şahsiy binanıñ saibi olmağa öyle de qısmet olmadı. Şimdiki Tezikov adını taşığan tsirkniñ yerinde Qırımtatar opera ve balet teatriniñ qurulması planda tutula edi. Tamam 1937 senesini, halqımız içün qıyın zaman olsa da, teatr hadimleri qırımtatar renessans deviri dep adlandırdılar. Sanada em bütün dünyağa belli olğan, em de qırımtatar klassik eserleriniñ sanalaştıruvınen beraber em çoq istidatlı dramaturg Ümer İpçi, Abdulla Lâtifzadeniñ pyesaları da numayış etilgen. Milliy dramatik mektebiniñ temelini qoyğan teatrniñ sanasında meşur rejissörlar, dramaturglar ve bestekârlar, belli aktörlar çalışqan. Olarnıñ arasında milliy sanatımıznıñ efsanesi, Ukrainada nam qazanğan artist Ayşe Dittanova da bar edi. Tamam bu qadın em cenkten evel, em de ğayrıdan tiklenilgen teatrimizniñ, onıñ tarihınıñ şaatıdır. Ayşe Dittanova 1918 senesi fevral 27 künü Yaltada, civarındaki Dereköyde dünyağa keldi. Onıñ birinci rollerinden birisi bu Bağçasaray çeşmesi adlı spektaklinde Zarema rolüdir. Afsus ki, şu icadiy faaliyetke cenk ayaq çaldı. Qırımtatar ve rus teatri cebege çevirildi. Olar nevbet-nevbet Keriç ve Canköyge ketip, Qırımnı qorçalağan askerler ögünde kontsert programmalar ile çıqışta buluna ediler. 1941 senesi, küzde, teatr, endi nemselernen işğal etilgen Aqmescitke qayta. 1943 senesi ise Romaniyağa alıp ketile. 1944 senesi noyabr on beş künü Romaniya azat etilgen soñ qırımtatar teatriniñ artistleri Konstantsadan evge qaytmaq içün yolğa çıqalar. Amma bir yarım ayğa teşkerüv-filtratsion lagerge tüşeler. Daa soñra ise halqımız sürgün olunğan yerlerge, Orta Asiyağa yollanılalar. Ayşe Dittanova ise Tacikistanğa kelip çıqa. Sürgünlik yılları da o, teatrniñ ğayrıdan tiklenmesini arzu etip yaşay edi. Bu arzu tek 1989 senesi amelge keçti. Ayşe Dittanova ve onıñ işdeşleri şu hayalarını kerçekleştirmek içün nice-nice qapular açıp, qıyınlıqlardan keçkenler. Allağa çoq şükür, şimdi Vatanımızda qırımtatar teatrimiz çalışa ve öz mühlislerini quvandırmağa ep devam etmekte. Amma 30 yıl evelsi, Buna inanğanlar az edi. Çünki tek bina almaq degil de, repertuarnı da ğayrıdan tiklemek, qırımtatar tilinde yahşı laf etken aktörlarnı da tapmaq kerek edi. Şu sebepten de saylav yarışı keçirildi. Onıñ neticesinde 20 insan seçip alındı. Olarnıñ arasında em yırlamağa, em oynamağa bilgenler, em de çalğıcılar bar edi. Böyleliknen teatr taqımı toplandı. Teatrge Aqmescitte Mendeleyeva soqağında bina ayırıldı. Evelleri mında Tehnikiy tasil medeniyet evi yerleşe edi. 1990 senesi aprel ayında ise, sürgünlikten soñ, birinci sefer Arzı qız spektakliniñ premyerası olıp keçti. Refat Seytablayev bu vaqıttan berli teatrde çalışa. Şükürler olsun, men hatırlayım, bizim meşur Gosdramteatrnıñ aktörlarınen maña qısmet oldı. Men bek bahtlı insanım. Ayşe apte Dittanova, Suleyman ağa Ömerov, Seythalil ağa Osmanov. İlyas ağa Bahşiş, olarnen çalışqan edim. Aslında olar teşebbüsçi olıp da, olarnıñ bir, nasıl aytayım, teşebbüslerinen, olar siyasetçilernen beraber teatrnı açmağa sebepçi oldılar. Teatr asqıçtan başlanmay, o repertuardan başlana. Qırımtatar teatri içün bugün de bugün bu kerçek bir meseledir. Qırımtatar tilinde Yusuf Bulatnıñ Dubaralı toy, Arzı qız kibi eserler, afsus ki, pek az. Cenkten evel yazılğan pyesalar ya da ğayıp oldı, ya da olarnıñ mevzuları şimdiki zamanğa uymay qaldı. Lâkin buna baqmadan, qırımtatar teatri öz inkişafını devam etip, Gogol ve diger klassik eserlerini sanalaştırmağa ep tırışa. Bundan da ğayrı, özbek, azerbaycan ve türk yazıcılarınıñ eserlerini tercime etip, sanalaştıralar ve öz şahsiy eserlerini öz mühlislerine taqdim eteler. Да, Крым это уже, по Крыму мы ездим очень много. Это Советская, это Керчь, это Черноморская, Красноперекопск. Весь Крым мы объездили. И как только новая постановка, нас уже ждут, когда вы к нам приедете. Это да. Но хотелось бы уже и в Москве побывать, и в Санкт-Петербурге, и, и в Турции. Ну и хотелось бы охватить уже вот, чтобы о нас узнали все, что есть такой Крымско-Татарский академический государственный музыкально-драматический театр. Teatrniñ işi, bu bütün taqımınıñ iş neticesidir. Bu tek sevimli artistler degil. Bu, büyük mehanizm, onıñ er bir qısımı ğayet müimdir. Sananıñ özüniñ urbası bar, yani odejda stsenı deyler. O urbasını biz özümiz tapıp olamadıq. Soñ rejissör keldi, rejissör dedi, qoyçıñ baqayıq, altınğa beñzegen nemeni, urba, yani odejda stsenı, bu kulisalar, perdeler. Soñ öyle soyun qoyğan soñ, dos-doğru kelişip kitti. Arşin Malalan spektaklinde bilejne sananıñ donatqan sana odejda urbasın doğru taptıq. Bu künden bu kün daa ondan ğayrı da qoşumça nemeleri bar, donatılğan dekoratsiyalar, olarnı da qoyamız, spektakl dülber-dülber ola. Misal olaraq, tikiş bölügini alayıq. Mında çalışqan hadimlerni kimse körmey. Amma olarsız iç bir sanalıştıruv keçmey. Çünki er bir kiyim, sana dekoratsiyası bu üç hadimniñ yardımınen peyda ola. Meraqlısı şunda ki, bu küçük oda içinde artistler içün tekrarlanmaz qıyafetler yaratıla. Remontiruем, podgonyaем, когда меняются актёры, вот. Бывает, что в течение даже больше 10 лет один костюм может использоваться. То есть, но сейчас в последнее время стараемся на каждый спектакль шить новые костюмы. А когда мы видим на сцене уже, когда актеры выступают в, в костюмах, которые мы шили, мы, конечно, получаем от этого удовольствие. Yırcısız teatr olamı, aceba? Er bir yırcı öz sesi ile bütün sanalaştıruvını yaraştıra. Amma seyirciler ögüne sanağa çıqmazdan, yırnı icra etmezden evel, vokalcılar çoq çalışıp azırlıq köreler. Bu işni vokal ocaları alıp bara. В творчестве я уже нахожусь 26 лет. Начала я работать совсем еще молоденькой. Начала работать с детьми. И, наверное, придя в театр, это у меня уже следующий этап моей творческой деятельности. Сейчас у меня те же самые дети, но они уже взрослые. Тоже с теми же самыми амбициями, с теми самыми капризами, с теми самыми радостями, печалями, огорчениями. И я принимаю это все, я их люблю. Но, конечно, закулисная работа, работа в кабинете, в классе, это, как я всегда приравниваю его, шахтерский труд. Мы на сцене существуем всего лишь какие-то 3-4 минуты. Но за сценой это каждодневная, тяжелая работа. Мне очень нравится работать в театре, потому что здесь какая-то иная атмосфера, очень загадочная, сказочная. По ту сторону и по сторону э, сцены совсем разное. Очень интересно, особенно находиться за кулисами и наблюдать, как все это происходит. Потому что я работаю полтора года только здесь, но я как-то заново окунаюсь вот в эту наши, наши песни, наши ритмы, потому что таких ритмов, как у нас, вот татарских, балканских, вот таких вот своеобразных, полиритмия называется, нет нигде в мире. У нас единственный театр. Мне безумно нравится здесь работать, мне нравятся актеры, мне нравится хореограф, мне нравятся очень наши вокалисты. Ну, сначала вокалисты, конечно, потому что львиную долю времени мы проводим с ними. Bu icadiy büyük teatr qorantası seyircilerni er daim quvandıra. Teatr, bizim milliy menligimizdir. Я работаю в театре с 2003 года. Сказать, что для меня театр, это очень сложно, потому что театр для меня это все, это моя жизнь. Самая большая роль, которую я сыграла в этом театре, наверное, это роль Аслыхан. Поэма Эшрефа Шемиезаде «Аслыхан». И это было настолько трогательно, и туда было столько вложено в этот спектакль. Мне даже, даже когда вспоминаю, одни только воспоминания будоражат все, все мое сердце, все струны моей души, потому что мы действительно, этот спектакль для нас, для всех, кто в нем был задействован, очень много значит. Но хочу сказать, что я очень надеюсь, что когда-нибудь, возможно, в ближайшем будущем у меня будет еще одна вот такая большая интересная роль. 2018 senesi sentâbr ayında teatr repertuarı bütünley deñişti. Qırımtatar teatri halqara teatral festivallerinde iştirak ete. Bundan da ğayrı, Rusiyeniñ çeşit regionlarında gastrollerni teşkil ete. В рамках такого проекта федерального «Большие гастроли» мы уже участвуем дважды. Э, первый раз мы были в городе Оренбург, уже много раз мы об этом рассказывали. Ну, а э, вот недавно только съездили в начале декабря, мы были в городе Грозном, где нас очень тепло встречали, где прошли спектакли, где полные э, залы зрителями, и аплодисменты, и цветы, и подарки. Было очень приятно познакомиться с народом э, Чеченской Республики. Актерский состав, творческий состав – это, это, сам, ну, это основа, это основа всех основ. Если, я всегда говорю вот нашим сотрудникам, я говорю, не будет э, актеров, ну не будет театра. Тогда не нужна бухгалтерия, не нужна я, никто. Вот тогда мы все, мы второстепенные. Главное – творческий состав. 2019 senesi teatrniñ ayatında büyük bir vaqia, perezagruzka, yüz berdi. Truppanıñ icadiy taqımı deñişti. Yaş, istidatlı aktörlar ve vokalcılar çeşit türlü spektakllerde oynap, belli aktörlarnen beraber sananı yaraştıralar. Olar ise yaşlarnen öz ustalığı ile paylaşıp keleler. Новые спектакли такого уровня, как «Тартюф», э, «Алим Айдамак». Очень хочется поставить этот спектакль. В принципе, планируем мы вот в 2020 году, э, уже планируем, как раз это год Победы у нас юбилейный, и мы планируем такие вот э, концертные программы, как Алиме Абдыннановой и Амет-Хан Султану. Umumen alğanda, 2019 senesi qırımtatar teatrinde 240 tedbir keçirildi. Şu tedbirlerge aman-aman 42 biñ seyirci teşrif buyurdı. Aynı bu yılı teatr 30 yıllıq yubileyini qayd etti. Teatrniñ közge körünmegen yaşayışı perde arqasında başlana. Er kün mında iş qaynay. Seyircilerniñ sevgisini qazanmaq içün er bir bölük öz vazifesine Mesüliyet ile yanaşa. Çünki teatr, bu aktörlar, orkestr, yırcılar, teatr terzisi, yani kostümerler ve ilâhre, ilâhre. Bu episi, üzülmez bir zıncırdır. Teatrimizniñ tarihı kerçekten pek büyüktir ve bütün tarih içinde. Bayağı insanlar çalışıp, hızmet ettiler milletimizge, medeniyetimizni köterdiler ve medeniyetimizniñ saqlap qalmasına büyük isse qoşqan teatrımız endi, yañlışmasam, 90 yıldan belli çalışa. Tek sürgünlik vaqtında teneffüs olıp, doqsanıncı yılları yeniden tiklenip, bu yıl 30 yıllığını tiklenmesinden soñ 30 yıllığını qayd etti ve büyük premyeralar yapıp, medeniyetimizni inkişaf etmege devam ete teatrımız. Onıñ içün sizge, Mecide hanım, çoq sağ oluñız deymiz. Ve bu yıl daa bir meraqlı ğaye etrafqa çıqtı ve İçtimaiy ağlarda bir rey berüv kampaniyası başlanğan edi. Bu aqta da siznen bir muzakere etmek isteymiz. Teatrniñ adı ğayesi nasıl peyda oldı ve neticeleri ne oldı? Birinciden, teatrın aktörlarını topladıq, tvorçeskiy sostav, oların nasıl, qaysı adlar adın saylav başta oldı teatrımızda. Üç tane kandidatura çıqtı, Hayri Emirzade, Ömer Epçi ve İlyas Bahşiş. Bu üç kandidaturanı biz saylavğa. Rey berüv kampaniyasını başladıñız. Başladıq, da. Eñ çoq çıqtı. Hayri Emirzade. Hayri Emirzade, da. Hayri Emirzade. Birinci yerni qazandı. E. Na qısmet olsa endi millet sayladı Hayri Emirzade adı. Bu mevzunı biz devam etermiz, Mecide hanım. Şimdi yeni telefon bağımız bar. Buyurıñız. Buyurıñız, alo. Alo. Buyurıñız, diñleymiz. Eşitemiz. Selâm aleyküm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Aleyküm selâm. Posölka Lenina, rusça aytmasam, tatarca pek zor olacaq. Yahşı laf etesiñiz qırımtatarca. Posölka Lenina, çelovek, kotorıy projivaet tut s şestdesât vosmogo goda, tak sluçilos, çto ya znayu etu semyu, poznakomilas s nimi prosto sluçayno, s momenta ih priezda süda, bizim rayonımızğa, ya znayu, i eti moi slova iskreni, eto oçen poryadoçnaya semya, ya znayu rametli Mecide hanımıñ qartanasın, Muzine qartanayını, oqumış qartana edi, umnaya, taktiçnaya byla jenşçina. Oçen horoşo znayu eyo mamu rahmetli, babaların. Vot ponimayete, ya oçen uvajayu etu semyu, poryadoçnıye, horoşıye lüdi. İ ya jelayu Macide, Macide hanum dolgih let jizni, dolgih let trudovoy deyatelnosti. Pozdravlâyu ves etot kollektiv s nastupayuşim Novım godom. İ pust sudba sdelayet tak, ştobı ispolnilis vse jelaniya Macide hanum i jelaniya ihnego kollektiva. İ vas toje, veduşih, pozdravlâyu s nastupayuşim godom, hayırlı yıllar olsun epiñizge, bereketli, qısmetli yıllar olsun. Eto govorila s vami Mubira hanum. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Uzaq Yediquyu rayonından işte selâmlar keldi. Sağ oluñız. Zide hanım, bu teatrniñ adı mevzusına qaytsaq, içtimaiy ağlarda bu rey berüv kampaniyası olğan vaqıt farqlı fikirler oldı ve bazı insanlar işte tögerek masalar, körüşümeler, ilim insanlarını toplap, teatrnıñ tarihını da muzakere etip, da başqa isimlerni çıqarıp, bu rusça şort list deyler, cedvelni daa çoqlaştırıp, yeniden bir rey berüv Milletniñ işte fikirini ögreneyik degen fikirler oldı. Men bilgenime köre, işte onıñ içün şimdi Hayri Emirzade. Birinci yerni qazanğanını şimdi ilân etmediñiz. İlân Kerçekmi? etmedik. Da, eli, mına, on doquzında, 19 dekabr künü ilân etmek kerek edik, amma bu qararğa çıqtıq, beklep turayıq. Azçıq daa bir müddet. Da, bir, bir time-out bir söz bar, böyle bir time-out alayıq. Amma kerçekten bütün bu insanlar Büyük bir insanlar, er birisini alsañ, Episi namlı, lâyıqtır. episi lâyıq. Episi lâyıq. Men bilesem, rey bermege pek zor ola bazı vaqıtları, çünki em Hayri Emirzade bilemiz, em Ümer İpçi, em de İlyas Bahşiş, bu bizim milletimizde belli insanlar, kerçekten de böyle erbaplardır, yazıcılar olsun, ve istidatlı bir insanlardır ve milletimizniñ em tarihinde, medeniyetinde, şiiriyetinde büyük isse qoştular, kerçekten de. Siziñ fikriñizce, aslında teatr aktörları angi bir insanğa, yani şahısqa rey berdiler? Olarnıñ fikri nasıl oldı? Bölündimi ya da olar da Hayri Emirzadegemi rey berdiler? Ep türlü neler oldı, ebet, Bazı bir aktörlar Hayri Emirzade dediler, bazı bir Qırım Geraynı saylap aldılar, öyle de fikir olğan edi. Çeşit türlü, ebet, er insannıñ özüñ bir. Fikirler bölüşti. Bölüşti neleri. Nu, bu Asıl öyle olmaq kerek. Er kesniñ özüniñ bir fikri bar. O qadar da çoq fikir deyler aslında. Mecide hanım, bizde daa bir bağımız bar. Telefon bağımız bar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. Alo. Buyurıñız. Merabañız, Millet telekanalı. Selâm aleyküm. Selâm. Zenife hanım, Ayder bey ve Mecide hanım. Men sizge, mına Mecide hanıma onıñ doğğan yerini hatırlatmağa isteyim. Super posölok. Onda da bir Yalta degen yeri bar edi. Tanışlarıñız? Aha, şimdi körgenimiz Uriye tatañız edi, ya? Ebet, doğru. Ana, men siziñ sınıfdaşıñız İzetniñ tatası bolaman. Epimiz şimdi superçiler bir-birimizge telefon açıp, köresizim, köresizim dep, mına, qardaşım Zeniye, İzet, episileri superçiler selâm eteler sizge. Aleyküm selâm. Biz sizden ğururlanamız. Sevemiz. Sizge Alla Taalâ küç, quvet bersin, Alla sizge ilham bersin, yardım etsin, Ya Rabbim sizge Alla sağlıq bersin. Balaban balaban selâmlar. Pek ğururlanamız. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Allah sizden razı Çoq olsun. sağ oluñız. Mecide hanım, baqıñız, ne qadar... Ne qadar tanış, biliş insanlarıñız bar. Er kes bütün Qırım baqıp, quvana Mecide hanım bugün efirde olğanı. Amma, işte, fursattan faydalanıp, Mecide hanım, bir teklifim bar sizge, bizim programmamıznıñ adından. Belki de bizim seyircilerimizge bir viktorina tüşünip çıqarayıq ve teatrde sizni çoq-çoq Körsinler dep, teatrnen işbirlik yapıp, olarğa biletlerni ediye eteyik. İşte, biz onı bir muzakere eteyik dep tüşünem. Evet, bir tüşünmek kerek. Güzel fikir, Ayder. Devam eterek, böyle aqlıma keldi, keçken sizni tayin etken vaqıt bayağı bile aleket oldı desek de mümkün. Bazı Teatrde çalışqan insanlar teatrnı terk etip kittiler. Teatr çalışmağa devam etmek içün bayağı areketler yapmaq kerek edi, çünki çoq şeyler azır degil edi. Siz nasıl o vaziyetten çıqtıñız, o qadar küç taptıñız ve seyircilerimiz aslında Bir şeyni duymadı desek, duyıp olamadı. Ebet, Kerçekten duymadı. böyle bir yaramay şeyler olğanını duyıp duymadı. Siz nasıl bunı yaptıñız? Men aytıp olamam, men nasıl onı yaptım. Biz nasıl onı yaptıq. Bizim teatrımız, bizim aktörlarımız, bütün çalışqan adamlar bu teatrde beraberlikte. Muabbetlikte çalışmağan olsaq, o asıl olmaz edi. Seyirciler duymağanı tek muabbetlikte ola, çünki bütün küçümizni toplap, aktörlar bütün küçün toplap, yañı spektakller qoydılar, yañı kontsertler qoydılar. Em tez, qısqa vaqtında o qoyuldı, o kontsertler de, spektakller de. Men can yürekten bütün teatr hadimlerimizge o qadar memnunım olardan, o qadar bahtlıman olarnen çalışqanıma, olarğa savlıq tileymen. Olarğa evlerinde bütün vaqıt bir Bütün vaqıt yahşı künler keçsin. Evlerinde de, işlerinde de muvafaqiyetler tileyim olarğa. Kene qaytarıp aytam, işleri qıyın. Ebet, artistlerin işleri qıyın. Men olarğa eplerine savlıq tileyim. Çünki olar olmağan bolsa, bu teatr, bugün teatrnı saqlamaq içün olar bek Pek bir çoq küç berdiler bu teatrge. O vaqıt aqılımda bar, ğaliba siz öyle qısqa bir müddet içinde Qırımdan tış gastrollerge de azırlıq körgen ediñiz. Ebet, Orenburgqa bir on künniñ içinde azırledik Evlenüv degen spektaklni biz alıp bardıq Orenburg. Şeerine. Mecide hanım, seyircilerimiz bizge telefon aça-aça. Elbet, telefon açalar. Biz aslında ep bütün telefon bağlarını qabul etip olamayıq, amma rejissörımız israr ete, kene qabul eteyik diye. Keliñiz, buyurıñız. Alo. Alo, siz. Seslerin er kesge hayırlı olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Keleyatqan yañı yıl pek quvandırsın epimizniñ evlerimizge bereket, quvanç olsun. Sağ oluñız. Yazıqlar olsun, teatrıñız ekige bölündi, kelecegiñiz parlaq olsun. Yañı kollektivniñ de altın beşigiñ er yerde işleri oñ kelip, olar da parıldasınlar. Sağ oluñız tilekleriñiz içün. Alla razı olsun. Çoq sağ oluñız. Aslında, sayğılı seyircilerimiz, bilesiñizmi, böyle bölünmek sözü bizim milletimizge pek yaraşmaz desek, men bilesem, doğru olur. Çünki bizim milletimiz ana-Vatanına avdet olğan soñ, ep birlikte er bir işni başlap soñuna ketirmek kerek ve er bir saada olsun, teatr olsun, dinimiz olsun, urf-adetlerimiz olsun, tasilimiz olsun, biz bir yolnı seçip almaq kerekmiz ve daima bu yoldan ketmek kerekmiz. Men şimdi böyle qısqa bir remarka yapam, aslında bu bölünme mevzusı çıqtı, yani teatr eki yıl evelsi teatrdan bir qaç, yani esas truppası qaldı yerinde, amma bir qaç artisti böyle, işte, devam etmege istemeyik diye çıqıp kettiler, amma bu, men bellesem, doğru degil, çünki teatrdaki çalışqan insanlar, artistler eñ evelâ hatırlamaq kerekler, olar milleti içün çalışalar, olar bu insan içün ya da bu müdir ya da diger müdir içün çalışmaylar, olar eñ evelâ öz milleti, seyircisi içün çalışalar. İşte, bölünmek bizge iç te yaraşmaz. Menimce, bilesiñizmi, sayılı seyircilerimiz, bu bölünmek degil ve bizde ne qadar çoq böyle truppalar, teatrler olsa, daa güzel, çünki. Ebet, daa güzel, kerçekten de. Bu bir konkurentsiya desek mümkün, amma esas teatrımız bar, anda çoq insanlar çalışa ve Teatrımız işini devam ete, onıñ içün menimce bir Em, daa bir problem şeyni yoq. qoşmaq ister edim. Men bir, bir Evelde de, bağışlarsıñız, Mecide hanım, evelde de, azçıq artqa qaytsaq, evelde de aktörlar kete edi, kele ediler. Bugün çalışqan aktörlarnıñ arasında baqsaq, on beş yıl, 20 yıl, üç yıl evelsi Kelgen. Teatrden kitken insanlar bugün qaytıp kele. Onıñ içün bölünmek degen söz aslında, menimce, lâyıq degil. Lâyıq degil, ebet. Men bir-eki söz qoşmağa ister edim bu temağa. Çünki, ebet, istidatlı, yahşı aktörlar ketti. Amma teatrın qapıları bütün vaqıt açıq. Eger o aktörlar qaytıp kelmege, çalışmağa bizim milletimiz içün istekleri olsa, can yürekten bizim qapılarımız açıq. Kesinler. Maşallah. Maşallah. Çoq sağ oluñız. Gerçekten güzel sözler. Ebet, pek güzel sözler. Amma seyircilerimiz ne içün bu deñişmelerni duymadı? Çünki teatrimizde yañı, istidatlı, yaş bizim artistlerimiz teşrif buyurdı, ayaq bastı ve bu spektakllerde biz köremiz yañı sesler, dülber bizim yigitlerimiz, qızlarımız bu sanalaştırmalarda iştirak eteler. Onıñ içün hayırlı olsun deymiz. Ayat devam ete, ebet. Yeñi nesil olmaq kerek ve teatrğa yeñi bir can bermek kerekler. Mecide hanım, teatr aqqında çoq laf ettik, çoq malümatlar aldıq sizden. Amma teatrde çalışqan, elbette ki, 157 insandan biz episiniñ fikirini ögrenmege bizim çaremiz yoq, efir vaqtımız da bu qadar yoq. Biz olardan qonuştıq, amma bir qaç adamnen biz qonuşıp, olarnıñ fikirini Mecide hanım nasıl bir müdir, müdire olğanını olardan ögrendik. Ebet. Keliñiz, sizlernen de paylaşayıq. Buyurıñız. Я всегда знаю, что в любой момент я могу зайти в кабинет, да, или попроситься в кабинет Меджиде Джаферовны, и ни разу не было такого, чтобы мне отказали или чтобы не выслушали. С любой просьбой.